Hello guys, welcome back. Tulai hi thinglang lang a ki um le na kitoh le prank video, call prank video ti ho kan bol thei ji talou ahin, chujeh in ken jong ka ngaito in, moda la sangin, thinglang gam iti bang ham nangho jong vetsah ding ka lung um jeh in vlog video kan bol ding ahitai. Okay, pan tau te. Guys, kei ka min hi le Mumun ahin, ka umna hi le Assam Karbi Anglong Khonnom Village a ka um ahi na. Keiho hi thinglang mi kahiuvin, ipi na katoh uvam, ipi katu jiu uvam, ti ho hi nangho jong share kan bol nom, chujeh a hiche video hi kan bol ahin. Nana vet diu ahin, thinglang gam anop dan, anop lou dan ti ho jong eina vet diu na. Kan share ji ding ahi o. Tuni ka video bol na san pen chu ahile, iti hin kho kaman ji ham ti hi. Keima a pat vlog hi na. Daily life ti ding ham, weekly life ti ding ham hi o. Nangho jong share kan bol nom jeh in, hiche video kan bol ahi. Ole, abul a pat chai chan eina vetpi diuvin kahin tem uve. Good morning guys, kei hi pung 7 ho le kakitho ji ahin. Kahung thodoh phat phat le amasapen a toilet kajot ji ahi. Nanghon natho phat leu ipi nabol ji ham seivo comment a. Chuphat le jingkah itho phat le hin polang iga pot a, huitheng iga dih chu idamna jong akibelap le kilom e. Hiche hi ka khosunga ahin, ka in mai lah u ahin, keiho hi in kho neocha bou kahiuvin, in 30 ham kahiuve. Jingkah iga tho tho le huitheng idih le anom chomin, chujeh in nangho jong ana dih teitei diuvin jingkah matah le huitheng kan tem uve. Chuphat le toilet kahung tou phat le hin, ha kanot jin, brush ho kabol jin, brush ho kabol chai phat phat le hi, bu ho kaneh jin, kaneh chai phat le kei hi lou kon dinga kakigot ji ahi e. Lou kon dingin kakigot jin, kakigot chai phat le hin, kei hi room a pat kahung potdoh in, chuphat le direct lou lang kajon e. Chuphat le ka khosung uva hi pahcha nal tahtah jong umin, lim jong nakilahpi thei u ahi. Chuphat le hin ka khosung hi themkhat nave uvo. Hiche hi ka khosung u ahin, sah langa kona jong kalah ding ahi e. Hiche hi lhangdang veng ahin, in ho jong ahoi thei in, keiho in vang kasei thei hi. Hiche hi houin ahin, houin hi kalamchai naipouvin, chujeh a asunga hi kakikhop u ahin, hiche hi ahi asunga nave uvo. Nom in nom hih jongle kikhop lou theilou. Chuphat le hiche hi sahlang venga kona kan kap kit ahin, ka khosung u view hi hitibang ahi e. Anop le anop lou lungset tah in comment a nasei uvo. Ka khosung u ahi hiche Khonnom Village. Chuphat le lou lampi lang kavet ahin, lou lampi kavet chai phat le direct lou. Ka bong teni jong khop tan, ana ne honin. Ka pa. Bong akai le bong teni thu mang lou. Asep ji ahi. Khop behseh lam tu. Ka kho gal a kon eivet le hitibang ahi nave uvo. Oi! Ka lou, ka lou, ka lhung tai. O ngai kei lungset nu. Hey guys, tulai hi thi neo tulai tah hin, lou lai hi, hiche hi ka lou lai u ahin. Chulai a hi kolbu ho, changmai ho jong katu uvin, kolbu ho jong hichan chan apha panin kan vetsah ding ahi o. Keiho pao a chu kolbu chu vaimim kati jiu ahi na. Chi ve uvo. Chi ho hi ahin, hichan chan bou pha nalai in. Chi jong hi, hichan chan bou pha nalai in. Sao lou lai na. July lang le khu hung pah pan diu. Chi ho jong kolbu. Kolbu no, chi alet tah dan hi. Kitin. Feet 1 phah ding ta hi. Feet 1 phah ding ta hi jua pa khun. O tuni climate hi nop dan katin, hui nung si sen tin. Romantic thet jeng ana. Hui ho nung thi tin tin nisa jong sa lou. Go jong ju lou ve tau. Climate hi ve jeng avo. Nop dan kati, kati ka khut jong hi thil khut ahi jeng. Anop dan hi o tuni hi. Ni jong sa lou na, ama nam. Chi khoiva, khoiva te bu. Hiche lai hi khoiva um jin tin jam tauva, cheng talou. Chu phat le kasei nom khat chu, Assam Karbi Anglong a Taona Mol kiti na, keiho lou a kona jong kimu in, Khoken koma Taona Mol Olive Mountain kiti chu ahi e. Gal a kona kan vetsah ding hin, camera na kap bat dia, kap bat lou dia vang kihilou, ana ve popo vo na. Chu khu ahi e Taona Mol chu. Hiche hi Khoken Taona Mol ahi in, Olive Mountain. Hiche lai lah hi Bunglen, Lailui, Zalen, Elgamnom. Hiche lai hi Thenbung ahi in, hi hung le hiche lai hi Jollen. Chu khu Jollen ho lou ahi in. Camera hoimo jeh a kimu lou ding ahin, hiche lang hi Jollen ahi in, hiche lang hi Manja kiti. Nagaland, Dimapur. Hitia hung tou kitia kivel ahi keiho hi. Kom nau hi. Kho in eivel, eikol lum u ahi. Hiche lai lah thing hi dimset ahin. Hijat bou um ta, katu chai deu ahi ta. Hiche ho hilou. Thing neo. Katuna, ko thang, kapa. Chu kichai ding ta. Tuni jong kan tu kit diu ahi. Okay, guys, natoh kipat ding ahi ta. ओ बाबा, क्या हाल चाल है रे? Tua hi keihon, hiche hi kaha theng u ahi. Lou lai thing kitu louna ho, peng ho kaha theng jiuvin. Chuphat le thing ho katu jiu ahi. Hiche lai mun hi kei toh kapa toh ko thangin kasutheng uvin, kapi te mi ni toh ka u khat in thing atu uve. Jou teng le kasutheng chai phat le atu diu chu jong kan vetsah ding ahi. Thinglhang natoh hi anopna khat umin, hui ho ahung nun a, van ho ahung lem a, na iga toh chu nom a nom ahi. Koi tabang thinglhang natong nom um le, nei contact thei u ahi. Hiche hi kasuhtheng nung uva ka u ten thing atu uve. Finally, jingkah a kaseina mun chu kaha theng tauvin. Tuni hi mi ni na, mi ni hung kon ahin kapi teu hung kon, amahon atu uvin keihon kasuhtheng u ahi. Finally, guys, natoh nga tauvin. Kagil jong kel tai. Kasung jong hom deu jeng ahitan. Kei toh kapa toh ka u thangin mang kachom uvin. Ka u te toh kapi te mi thumin thing atu ahi. Jingkah in vet u chu thing chu aum jat chu tua hi ijat um ham nana vet diu ahi. Ole, jingkah thing chu hijat um nalai. Hijat hi um nalai in kichai deh chet ahin. Jing le chomkhat kitu le kichai ding ahitai. Guys, kagil kel behseh tai. Chau kadu, cha in chau. Ahile thinglhang ahi jeh in imacha kimu lou ding ahi. Chau kidu cha jongle kimu lou ding ahin. Thinglhang me, bal me ti ho kimu ding ahi. Ole guys, hiche video hi ngailut le deisah tah a eina vet jou, la achai chan eina vetpi jouse chunga nabon uvin, nabonchauvin nachunga kakipah in. Chuphat le adang dang jong na video dang dang jong kan bol jing ding ahin, lungset tah in nei support jing uvin lang, nei vetpi jing ding uvin kahin tem uve. Chuphat le, hiche ka video hi hoilai lai gam na, hoilai lai na umna uva na vet u ham ti na umna kho chu lungset tah in comment hin bol uvin lang, na umna kho chu ken jong kahe nom in, kei umna chu Lakhanom ahi in, Karbi Anglong, Assam gam na. Hiche hi ahin, Nangho umna jong hin sei uvo. Ken jong kahe nom in, nanghon jong kei umna nahet ahitan. Ole, nabonchauvin nachung uva kakipah e. Nangho jong nakipah ding uvin katahsan e. Okay, bye bye. See you next video.